La'o hamutuk husu PDHJ atu halo fiskalizasaun ba atividade dezenvolvimentu mineiru iha rai-laran, tanba sira konsidera la iha transparénsia ba komunidade sira. Daudaun ne'e governu liuhusi instituisaun ne'ebé tutela ba Ministériu Petróleu no Minerais halo prosesu identifikasaun ba rekursu mineiru no balun tama ona iha peskiza atu halo esplorasaun rekursu mineiru sira iha rai-laran hanesan osan-mean, osan-mutin, riti, manganés, mármore no seluk tan. Maibé iha prosesu sensibilizasaun no konsultasaun públika ho komunidade afetadu sira mak organizasaun non-governamentál la'o hamutuk konsidera prosesu ne'e la iha transparénsia tanba la iha esplikasaun detallu ba prosesu esplorasaun no efeitu ba komunidade sira, nune'e la'o hamutuk hato'o karta aberta ida ba PDHJ hodi husu PDHJ atu halo monitorizasaun no fiskalizasaun ba prosesu dezenvolvimentu setór mineiru sira iha rai-laran. Ami hanoin katak ne'e ami karta ne'e ami husu fiskalizasaun ba konsulta públiku atu asegura transparénsia, i ba protesaun ba direitus umanus no ba jestaun ba responsavel no dezenvolvimentu setór mineiru ne'ebé di'ak liu. Atu halo fiskalizasaun mós atu asegura direitus umanus, inklui mós boa governasaun. Entaun ami hanoin katak ne'e pertinente duni atu husu bele PDHJ ne'ebé iha mandatu no iha podér, bele halo fiskalizasaun ba prosesu konsultasaun sira, ka konsultasaun sira la'o ona iha indústria ka atividade mineiru sira ne'ebé la'o iha munisípiu barak, ami dehan, halo fiskalizasaun para ita haree katak durante prosesu sira-ne'e proteje ema nia direitu ka oinsá. Informasaun sira ne'ebé fahe ne'e kredivel duni ka lae. Tanba husi ami-nia intervensaun, ami wainhira ami tun ba terrenu dala barak komunidade sira la hatene informasaun ida loloos ne'e. No dala barak sira rona ne'e mak ida nia rezultadu, nia benefísiu de'it. Hanesan foin daudauk husi ekipa la'o hamutuk ba Turiscai, informasaun fahe la adekuadu. I dala barak ita dehan tenke ser inklui hotu komunidade tomak. Atu feto, joven, inan-aman sira ne'ebé hela besik ne'ebá tudu sira hatene informasaun. Ezemplu hanesan Turiscai ne'e ami ba foin daudauk, kolega sira ba, ami ekipa ba, sira dehan sira-nia koñesimentu ne'e atu halo mineiru ka esplorasaun mineiru ne'e mak hanesan ba hili fatuk de'it, depois halo tes, entaun sira la hatene katak wainhira atividade ne'e mak sei halo husi projetu, husi kompañia sira, sira la hatene katak sei iha esplorasaun ka sei ke'e rai ne'e halo kle'an, hodi foti rekursu sira rai okos ne'e, ezemplu hanesan fatuk, hanesan riti ka, osan-mean ka ne'e, ema presiza ke'e para atu halo esplorasaun. Entaun informasaun ba ida-ne'e dala ruma la to'o ba sira, sira koñesimentu, oh, ke'e de'it, inklui hanesan ne'e, ezemplu hanesan iha Lospalos mós ami haree katak sira nota balu dehan be, sira mai hanesan dehan ne'e, informasaun ida sira fahe ne'e di'ak de'it, dala ruma mós uza linguajen ida aas, tékniku, dala barak uza mós inglés, entaun dala ruma la fasil ema atu bele komprende di'ak. Wainhira ita tun fali sira dehan ami hanesan rona de'it mós atu komprende di'ak ne'e, ida-ne'e lae. Entaun ami hanoin katak sosializasaun sira ka liuliu ba konsultasaun ne'e, tenke ser informasaun kle'an, husu sira. Iha pozisaun katak fahe, se ida-ne'e esplora, se ida-ne'e atividade sira, tenke ser fó mós nia vantajen, nia dezvantajen, nia risku, no mós nia impaktu sira ne'ebé sei mosu. Iha karta aberta ne'e la'o hamutuk mós rekomenda ba ministériu no autoridade reguladór sira ne'ebé fó lisensa ba dezenvolvimentu setór mineiru atu servisu ho transparente, independente, akontavel no garante konsultasaun públika ne'ebé inkluziva, oferese informasaun kona-ba lisensa no impaktu ambientál ba públiku no garante partisipasaun komunidade hotu-hotu, liuliu rai-na'in sira iha prosesu hotu-hotu. La'o hamutuk mós rekomenda ba ministériu no instituisaun kompetente sira atu promove koordenasaun ho PDHJ, autoridade lokál no komunidade sira atu garante interese komunidade no sustentabilidade ambientál. Romualdo Neves, Benvinda Ximenes, GMN.